Nkora TV, Nkora TV. Hajya mu cyama nawe byajeje nkoze umutima nkoze umutima. Byagenze gute? Urabona ukuntu byagenze, yani be nyine ukayede numva navunagurise nahwereye. Ya mudemu nawe urabizi nimba ari uko yikanga inzobe nzo mbambwiye ngo none chéri mungurira ama SMS turi kumwe hamwe unyandikiriye. Umve. None wowe usaba ama SMS ka tuba turi kumwe. None numva nakoresheje ubwenge. Cyangwa ati wewe nihagera ko ndakwandikira mu ijoro wenda kurungikira SMS hanyuma tuyage. Wi aho wabivuze neza. Hewe. Yego. Turaduka ngo ya nta nakimwe ngo je nta kibazo. Tuduze gatoya tugeze ahantu hari ibinyobwa hagenza namambwiye ngo ngure akagofre k'igihumbi. Yo cyamanza ndaharura cewe amara ndiko ndatunukira ku bubeti kiramvuma. Bitatu nayo. Bitatu n'ingazi naramutabiye ikofe mu bantu yabaye nk'ibintu vy'ibara. Ikofe. Navuze nti none nk'ubu wenda gwaye inoti y'igihumbi nkacaza kurungikira ama SMS y'ijana numva n'igihumbi n'ijana none numva ninagutwara uzorira ngahe ni mu mutwe. Ukoresheje ubwenge bwo uri umugabo ndakwemera. Nabonye rero yanyandikira ngo nukuri ngo tubana ngo tuvavanure ngo iby'urukundo twarimo ngo bihere. Muhere. Ngo duheze. Urukundo nyene muhagarike. Cyangwa kaje sinakundana n'igisuma nanjye. None reka wari wibye muhungu nivyo utaruzi ni kuri Imana hajya wari wibye. Kandi wowe uri umuntu w'umujama. Yego ashe wewe wari wibwe kweli. Jena kandi wazi kwibuka ko nakubwiye tumukobwa n'igisuma iyi nzu muho nyene yafise ni mukurugo imitahe yisigaye mavuta ntiyakubita muri yamuze hewe. Oya ne papa Yesu wawe none arajirika. None. Dimanche hajya riri kwishengero bavuze ngo tuzoba twambaye kurere dijuru azoba ari blessier. Blessier. Blessier hamwe n'intuze n'umupira wa white. White. Iyo ni sawa kweli birumvikana. Hajya jewe azanye ibintu by'uburofa rofa ndi namumena. Rega hajya uri umu. Je namumena iko nabaye. Mbriza rero abisijema. Urumva rero hajya wapi? Urashatinya so wawe no kwipima. Hajya kwa Mungu n'ikibazo urumva. Oya umva ko hajya Dimanche. Dimanche ni kwambara impuzu. Ni blessier. Blessier. Chris White. Mutayamu. Nze n'umupolisi. Iyo ni umupolisi ndamuha. Kweli iby'abakobwa. Chamene umuco kwiyikiyo. Ubona mukinisha namuze. Gusa hari isawa itirike dukinisha. Ushiramo ibintu by'ijambo ry'Imana. Umva rero. Ubona rero hajya. Cyahagera isawa impuzu gusa je ntazo mfise. Ndabuze inani pantaro. Ya pantaro nta kintu. Rero uzoshiyindonderera rero. Jemwe. Biri kura mu nzu nibiki. Kama nzura bijya nkora mu cukaro. Nambaye kongeramo amazi mu kanya. Bakongeramo amazi. Ubu njya amakara kubera no mugenzi wawe. Papa mujya amakara. Ubu urafise ubwenge wewe. Kuza gusamaza umwana wanje umwanya wose mu majambo adahera. Gusa yari yawe. Mwimariye iki umwanya wose? Yari yawe amakara. Mwimariye iki? Murahe. Yazigi. Wewe tuzane vitu tugomba turya ubunyene sivyo? Ibiharage nagusigiye mu gitondo. Uvuga kongeramwo amazi, ibiharage nkacisanga n'amakara. Hewe, wewe wabaye gute? Wishinga abagenzi ubu twirirwa mu gifungo bitagira umutwaro. Turya amakara, ivyo ni biki? Mbiriza muze. Ikibazo ni cyajya amakara. Ikibazo ni cyajya amakara cyangwa n'umuntu aba afise ubwenge ateka. Bajya amakara biga baguze namwe bateke bakora mu mwavu. Utanguye gutuka n'ibintu naguze ko ari byo bakora mu mwavu. Ya kubera sisi nkayo aho ugura baguze amwe bakora mu mwavu ajyana. Kuri uzobona. Hama mugenzi wawe nawe. Nkora TV, Nkora TV.